Sedem kao... To je to, matori, kre. Evo ovako. Aleksa. Kako se zove kanal? Aleksa the retard gamer. You did it! I was not gonna expect this. Zove se Aleksa, Tomin brat. I izvao nas da popijemo ovu kolu za 1 minut. I I'm gonna power it like shit. So here's your shit. Mi ćemo da uključimo timer. Jako se gubimo na neuro. To je zbog ispitnog roka, nemamo ideje uopšte i... Ne znam što nemamo ideje, nego smo netalentovani forever. Čekaj se smirim. A si se posvetio, mate. Kao tvoja mama u mom krevetu. She's there. Ja ću povraćati. Ja ću napping kolu. Ja od bistrog kajsije, mate. Čekaj, fuck. Preneo si na kolera. Kao i tvoja mama mrtva. I'm not ready for this shit. Ti ćeš moći ovo da reći? Neću moći. Ovo je previše. A ja donesem nešto za power. I'm gonna bring some power. Donesi tvoje mama, odmah ćemo povrćiti koliko je ružno. Fuck off! Suspicious, mother. Evo ga! Minut! Minut. Nećemo uspjeti uopšte. Mogu bi da si na 12. rođenju. Nećemo uspjeti uopšte. Aleksa, puši kurac. Ovo radimo zato što ne znamo šta ćemo u životu, nismo ništa odlučili za ispit. Rock. Maš? 3? I'm not even ready for this shit. Ajde, I'm ready for this shit. Nikad neću. Evo. 3? 3, 4, sad. Dvajsku. Imamo 30. Kroz nos. Fucking bad. Dosta, nemoj. Dosta je. Ujebote. Kroz nos mi... Ovo smo jadni, materi. Kako na... Ovo će završimo. Ide. Šta da završimo? Čekaj na drugi minut. Nemoj, opet će čekaj, biti... pauza. Evo za pola, za 3, ima još 30 sekundi. Ovo će biti epic retardijan. Ujebote. Evo, pošto nam je dvojici ostalo pola Coca-Cole, popit ćemo za... Isto nam je ostalo, bukvalno pola. Isto. Ostalo nam je pola za... Ne vredi više. Za 15 sekundi. Ne vredi, za 20 sekundi. Ne vredi. Ne vredi, bedni smo opet ćemo početi. Ispamo mi kroz nos. Ja, i meni isti jako će biti smiješ. 3, 4, sad. Slina mi je sad. 3, 4. Nije što je. Ajde, okreni se tamo i samo da budiš u kameru. Evo se okreni. 3,
Čekaj. Sad, nema greška. A, sam pička. We failed. I took his fucking... Oh, mate. No moguće. Ja se nadam da je ovo bilo vama bar smiješno kako je bilo i nama, pošto se... Vidim se, baš... Čekaj.